Пирӗн Ҫӗнтерӳ кунӗ акци малалла пырать. Паян Пушкӑрт Республики эстафетӑна Самар облаҫне пачӗ. Саппасри тӗп хула, ракетӑсемпе самолетсен хули теҫҫӗ Самара пирки. Кунта Шостакович хӑйӗн ҫиччӗмӗш симфонине ҫырса унпа халӑха паллаштарнӑ. Кунтанах Юрий Левитан фронтри хыпарсене халӑх патне ҫитернӗ. Ролика хутшӑнакансем Куйбышев облаҫӗнчен фронта ҫур миллион ҫын тухса кайнине, кашни иккӗмӗш тӑван тӑрӑха таврӑнайманнине те пӗлтереҫҫӗ. Стан умӗнче тӑракансемпе алла ҫурла тытнисем те ҫӗнтерӗве ҫывхартма пулӑшнӑ. Артистсем ҫак проекта хавхаланупа хутшӑннине каласа параҫҫӗ. Вӗсемшӗн гимна ҫаврӑннӑ юрра юрлама шанни – чыс. Со слезами на глазах. День Победы, День Победы. Аса илтеретпӗр, пирӗн Ҫӗнтерӳ кунӗ акцие Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗн аппарачӗ пуҫарнӑ. Мордови, Мари, Удмурт, Пушкӑрт республикисем хутшӑннӑ ӗнтӗ унта. Вӗсен ӗҫӗсене «Песни Победы ПФО», «Наш день Победы» хештегсемпе социаллӑ сетьсенче курма пулать. Чӑваш Ен унта ҫу уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче хутшӑнӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи мӗнпур регионта паллӑ юрӑ чӑвашла янӑрӗ.